Joto no lamchok so Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng sei. Nang joto bo Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no ang ma kau bamo le bo sei. Tini yo Tripura hatheh wo rangzag ni changal ong ye thanng ha lama. Chubu kangsom pho no so ye thanng ha, nouhkhla khon ching yo, doli ktor wo souhri ye. Are pho tini yo chung Bru para wo le lama se tini jora wo kroi ong ye tong ou, lama se rangma hing yamo bo khe Dhalai district, Manikpur, Toblajoi thanngmo, bangma jang boro para tong ou. Are pho bo para wo khe brekhe thanng nai hing khe, bo ni lama condition khe lama kroi, four wheeler ni bsing yo pho nini Bolero pickup, Commander, taoh wo masing wo se bo gari rao thanngmai ou. Bo gari thanngmo rao pho bari khe khaukchui se thanng ou. Mami hing khe brouh ongkhaih ye se ma ka ou, harpu ongphimo bai, lama wo it kroi ongphimo bai khe ye lama pai ya. Taoh wo watoi phai ya ksong ha, bo lama kaham se, watoi phai khe boro wo gari thanngmai ya. Taoh wo chung khe, bo khe four wheeler gari Alto ong ha, bo lama kamai ya, akhe bo lama pho no cha ya, boro MLA, MDC tongnai rao no bo lama no kaham khe snam ri nai ni baoh panda wo ang bo video je ma kchaih ou, akhe bo para kho ni brouh rao bai pho no ang keha pho no malai ya, boro taoh wo video wo nang nuh ye tongmo brouh rao khe ba le tre boing zaga ni phai ye, boro khe kthoi panda wo phai ye, pherao ye ma thanngnai rao se, lama chaya ni baoh ye gari kamai ya ong ye, harpu bai khe ye gari ksuh ye thanngmo baoh ye, brang khe pherao ye ma thanng se nang no raisa ching te paitho jora. Nai di bo lama ni condition, Manikpur area ni, Chamunu block, Dhalai klái ou, Longtrai Valley sub division ni bsing yo. Bo khe Moiching para hingmo, Gono Chowdhury hingmo boro wo thanngmo lama se, akhe border wo pho no thanngmai ou. Bo lama condition hamya bo ye nai di, bo hingpai ye ma tong ou. Driver pho no chalok rao ya khe ye, gari ni condition rao, akhe lama ni condition rao nai ye ma tong mi. Harpu se boro wo thumo yasku jora, yasku jora ong ou. Akhe bo brang khe Kanchanpur ching yo, tui baohlai hing ye ma Manipur area ni boro wo kthoi thanng ni hing phaimo se, gari kamai ya ni baoh panda wo harpu thumi gari, Alto gari se, bo makhong se, gari chaka klip klip lomo harpu bamo. Are bo ye brang khe kthoi thanng ni hing phaimo se, pherao ye ma phai ha, lama kroi ni baoh panda wo, bodei khe se tini yo, Bru Reang rao le. Khakchang ha, joto no Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no tre video kta mai channel baoh panda wo.